research-oriented courses which is aligned with the industry. Sabani ng Agartala. Sabani ng Visramganj. Sabani ng Kanchanpur. O pati mo na din atong plaza. Haste ni thungkrung tongkhor. Tiaba dang mani sora wor zaknai purang mo. Kok shanai holong chiro khognai haste ni hapong khatan. Joyoi nai tong dinoro chili khara. Morning.
जिसने आशाए पैदे नौनो यासा नफान करे या फना मंसा करे तंखाय तंगो आनिखा जिसने आशाए पैदे नौनो यासा नफान करे या फना मंसा करे दुखबुक साव नंगाचाय फायदे आंहाय संदालो नोंखौ साफायदे आंमानि साथिया ngayno ani khapsingo nang tongkhai jade tongkhai to ani kha jisna asai phaide nono yasa na phante ya pana mangsa Saterai thog một nam bồ cơ phải ra vang lên ni than non kholom na hane rang sa Saterai thog một nam bồ cơ phải ra vang lên ni than non kholom na hane tongkhai tong ani kha jisna asai phaide Fana mangsa bekhabuk sao nengasai phaide anghai song dala nengkho sa phaide lamani satia ngene ani khap singo neng tongkhai tongkhai to ani kha jisna asai phaide nono yasa phante ya phana mangsa kare ya phana mangsa kare ya phana mangsa kare kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai
nuk ya phano poito khlainai rok no bono nai singri tongnai rok no subrai bini logewo tisai tlang sinai bini logewo nungbo ma tongoi nai aro tai wanama kapma kirima tai tonglakha tiarang sidi Panani peilawo olang mani khorang pandanai tane jotto kha pani takuk tei bukuk sona ang haina hai hamjak ma tei si bairawi dini pandawo lam sokjak hiyo belai ke hambain rok no kai tane kok thai rok no opandani bising tei khnaragei srangdagei tomani bagei belai hambai jeng mol painani kok salaiwi tongo tini ke jeng khnalainai phunukjak mani bichap remsi nei pangsani simi pangba jorano tei Israel da pani bisini sobrai jisu sini mathangnai sa angai phainai Chini bugra ang phainai bo ongkhorui phaina sekango o sungsar belai khe birman nangnai belai khe jengjal kotor sok phainai belai khe kirima singsa angnai bulai toklai pantharlai sokomorlai anglai bainai dophabai dophani bisingo abono cherai achaina sekango bohok saphurni hai angnai hnei elembago sajakmani kokthai Hadi okok rono ti chung tabuk kaham ke khnalainai saranglainai tamoke resap mungtang sakhanai bakhana segang tiar khlai nalai girana.
Knawi tonjanai khapangni kichingno ang tinini o pandabo mothangnaisa sobrai Jesu Kristoni mung katharbai haino hai khapang ya phari lamsok japhiyo kiching tinini pandabo kiching khnalaibana tei sranglaibaana wansolaibana phunuk jakmani bachap rem chinui tangsani simi tangba jorao tamo sijak tong abano tui o berem rem chinui ni kokbo khorok wngkha tektokotor ni jorao por sini nukjaknai abo Shaitan sukhani khiklai rohorjakma ulo paithak ni bagai Israel songrok bai Shaitan ni bisingo soba paithak ni bagai nanglangmani abono o beremni kok bokrok remsini ni simi remsi tha jora mungsini nukjaknai a bem kongrok ni ulni bem pungmani bisingtui tektokotor ni jora ota nukjaklangsinai phunukjakmani bujap remsini ni tangsani simi tangnai jora tamo sijak tong jeng khoktangi nalegrasiwan oro jeng sijak nolay kiching afru nokha sakao omhai wanama singsa mungsa nukjakha berima khoroksa nukjakha bo salno no kanjak tei salno no chumjak bini yakung yaphango tal bo khorogo khe athukiri siknei motok boba tui ngine tongkha hakhe busa banani bagai ok sajagui chiri khokjak niching oro seijak nolayo tabuk oro nangmani kok wngkha sabo o berimale abose hayade kiching a berimano tuiwi kwbangma borokrok janija je khaka tuikhe wansuk baikha salai baikha tamokhe a berimano sinina lama wngkha sal tal tei athukri rokse aborok haile Israel songno tuiwi Joseph imang nukmase jeng nuklayo Joseph ni imango omhaikhe jeng nuklayo biang nuk amale rai samung bisap rem thamchi snini tangchukuni simi tangchi jorao Jacob a sal tal tei athukrino sakno Rachel no tei Joseph ni takhuk rok hnaise hno borok Joseph ni yakung yaphango phailai bokrok ma bomlai phabikha a jorao Rachel le thile thwijak o berima chokha nokha sakao se nukjago boni samungle o hawona bo soisoi berimale ngya bo mungsa sukni marise ongwana a berima abo Israel ni mari tamni hinba Israel songrokni bisingtui Kristo asayo bona apsaklei Kristo asaima salo jeng kisakhe aije bisap remchukni tangdokno khoktanglayo abo chini bagai sajakmaniya Israel dophani bagai sajakmani kokse abo aije sao chini bagai chrai khoroksa asaikha hnai mothani bagai de Israel dophani bagai se aije Israel dophano se sawi tongo chini bagai chrai khoroksa asaiwi tongkha hnai bo mothangnai sani kok sase saya tuidulnai buwagra borokno tuidulnai sa asainai kha hnaise bo sawi tongo aije Israel dopha songroknota borokno tuidulnai asainai kha hnaise bo sana sao bo apsa klikhe borok ngui asaikha sobrai Jesu Kristo tamokhe bo chengmung bai paimung kri se asai phayo bo rojakha jeng tabuk mothangnai sani kok salaiwi tongya bubagra phaina naiwi tongnai sani kok se jeng tabuk salaina naiwi tonglayo abo haina wngma jeng phunukjakmani bujabo nuklai wana bo o hawo phaya sak te khaksangmung sok phaiglak o hawo jepru o hani tuidulnai rok salayo khaksang sukha tongthok sukha apruse asomsa komormung sok phainai Thessaloniki bijap gangsani rembani tangthao sobrai Jesu Kristo simise khaksangmung ronai bubagra hnai sao Hebrew bijapno suinaisa sao remsini tangchibrio jeng nuklayo bo Juda borsongni asaimani abo kaham khe saiman bayo pia musi ojairokni kok safru
bosongni kok salanglia polbu haino rumbisap remchukuni tangbrini simi tang bajorao kokno kok saphio borok ungkha kaitonni chongjak borok o borokno busa snamui boni chungsa sawo khop kha o borokni thani wainui waitham smaitangkha kerongbo haino rwkha borok kaitorno soikhe surina saimano kaitorona hnikok romarokno borok mankha borok chuchu songni bosong Kristo bo borok ngui borokni bosongo asaikha bebakni bokhorok kaitor lobjak mang tongthang amen niching oro swijak nolaibo orobo haino Paul Israel sonrokno twiuino kok sao tabo Israel sonrok swbabu homale Kristo je dofani bisingtwi asai bo dofano Israel Samaria ni bwrima Sobrai Jesu Kristo no Juda hi homani sayakrita nuklayo okokno chung John simani kothoma kaham rembreni tangchukuo kokno kok chung Mikha bisap rembani tangni simi tangtha joraobu nuklayo naidi bo Bethlehemo asai phayo tamake bo sengmangkrini se phayo khnai dongnai khapani kiching bana phruk bohok sajak mung abobo Israel sonrokni koknota kokno chung Isaiah bisap remdok chidok ni tangsni ni simi tangchar jorao swijak noklayo khnawi tongjanai khapani kiching Kristo Bethlehemo asai mayagulo Israel sonrok tektokotorni bisingtwi mahimlai baijakha aboni bagui chung tabukhe saiman laikha o bwrima abo Israel dofase merino karui ti oroni kokthai bai ke bo gothok soimalia Israel dofase bwrima mothaya Kristo ajaiphruni simi tabuk jora Israel dofaba shaitan bai chaklukjakma thakia tamni hinba dofani bisingtwi se Sobrai Jesu Kristo le ohayungo phayo aboni bagui se phunukjakmani bujap remchinaini tangthani simi tangbri jorao tuma swijak tongchung khuk tangai nalaigra snai kiching horo chung swijak nolaibo nokhao omohai tei mangsa nukjakha dragon kachak kotorma masa nukjakha bini bokhorok thaisini bokrong kongchi bokrok matheno motok kaisa kaisa bo athukrirokni khak thamni khaksano boni khitongbai bolui nokhani hao khikhlai rokha bo tui ba tui ongui tongnai bwrima bakheno boni bwsano chana hnoi bo bwrimani bwskango basaikha nichung swijak nolayo kiching oro naidi oronu marirok abo chungse rojaklayo phia omo soya johon marino tuiwi saprukhe bo srai kene sawi ruo omo marise nai khnawi tongnai khapani kiching oroni dragon kachakle tangchukuni shaitan se angui tongkha dragon kotor khikhlai rohorjakha bongkha agini chibuk bono bebak sangsarno lama kororonai bono devil bo hono shaitan bo hono bohawo khikhlai rohorjakha bon bebak swari rok bo haino boai baksa khikhlai rohorjakha khnawi tongnai khapani kiching dragon kotor hanjago boni phan kwbangma tongma bagui mathai simani kothoma kaham remrini tangchar ni simi tangchuku jorao swijak nuklayo chung bo hayungni bebak dofano thungphegui baithang khulumjakna saktharmani shaitanni nahor mungse bui bai khulumjaknani kiching hayung tini jorao boni yagose tabok haino Sobrai Jesu Kristo ni yago yakho hayung shaitan yago kho dragon kachakni yago kho tekto kotorni jorao khe room angana hayungni bebak dofano naikolnai dragon kachak hanjago tamni hinba John simani kothoma kaham remchani tangbri chibrio chung nuklayo bo yaphangni simina borok butharnai se borokno bo maya chaya
Tamangai borok kwangma bono khulumui tongbaikha saimanliya. Suak nungai borok nukhung hukhung kamambayo tamni hinba a chuak ni loge o shaitan tongo. Borok ni bagui shaitan ni kha prachi engmung korei. Khanami tongani khapani kiching o shaitan bahai borok no boni phaising tlang mano abo simise boni nahormung. Kaitor bai bahai ke borok no sekak hui romano abo simise shaitan ni nahormung. Bo dragon kasak hojago bo dragon se hanjago tumung samung kirima singsani bagui. Sanatangke bo phongni busla Lucifer se Ezekiel bisa rem ni chisarni tangchini ni simi tangchi suku jarawo chung okong no seijak no laibo. Tamo ke bo tabo shaitan mapai hamya hanjagi tongo. Asu kaitor snamma rokni bisingo o shaitan na ma laise kirima singsakuk bono jeng kaitor ni borok ni ari remchi thani ya brui by o dragon belake sollayo tam hinba a mangnanei na room bogra hani se basa bonai te shaitan by tuidul jagui Kristoni ari bonai room bogra Herod by Pilat Bremani sajlano butharna naituklai jak bokrok thaisini homani bisingtui sananayo belai sian gyanang ma nai a shaitan nei Ezekiel bijap remni chisar ni tangchini yosawo cherub chumjak nei ilem kwang mata nabo naithokma khnami tonjani khapani kiching bokrong kongchi abo engkha paithago room bugra ha baiwi bakchi kanai homani koksyamo abo shaitan bai na naikul jaknai a bugra ha bakchi bebak hayung no bona naikul sinai apru bebak bokrong wona motok bahaina kahama khe thubrojak nai khnami tonjani khapani kiching bokroko ya bokrongo se amotok omo shaitan ni phan ni mari se te shaitan na hayung no naikol sinai homani aboni mari se nokhani athukri khak thamni khak sano boni khitong bai bolui hawo khikhlai ronai suba male a dragon kachak o kokthai sananayo nokha sakao shaitan kaitorni swarirok bai choba nanglaiwinai hakhe bak thamo baksa suari komorna bagui shaitanni phaiching phai paibenai Daniel bijap remchani tangchi Juda bijap tangdogo bechung a kok noklayo sijak dragon bwrui bwsano yaphangni simina naijagui maya tamni hinba raisamung bijap remthani tangchi bao sao hakhe ang nungbai bwruini bwsano katharo yaklaisinai nini bwsarok bai boni bwsarokno katharo yaklaisinai bo nini bokhorok naiwi tawgana nang kheba boni yasku naiwi sugana niching aro sijak nolayo khnai tonjani khapani kiching tabo kising phunuk jakmani bwsap remchini ni tangbawo tuma sijak tong khuk tangai naraigresnai oro sing sijak nolayo apru a brima bwsasala khoroksa bakha bo sorni bokong bai bebak dofano kok khanaronai suba male a chrai bwsa chela tamoke a bwsa sekjagui kaitorni aro tei boni asuk phango tlangjakha naiching aro seijak noglayo khnami tongjani khabani kiching bwsa chela khoroksa abo wngkha keboya mathanaisa subrai Jesu Kristo se bo oro kalai sakhe sinijakha angkhako nung oroni a chrai no motha hnei hinglak nai bo sorni bokong bai eba sorni raidang bai bebak to phano kok khnarnai nei aro sao omo bo belai srai khene subrai Jesu Kristo no omo nei sirowi ruwo haide kiching lopmung bijap remni tangsuko sao nang borok no sorni bokong bai togui tuk taknai ni toklai hai khlai sidi omai ke changara sijak nolaibo samung bijap remribo satok jaknai mothani bororok
kok thaino no muito khlailai tonglai baijao abono muchung thaichingo khnalai kha khnawi tongnai khapani kiching Kristo phainai arino khikhlai tongnani subra Jisu Kristo o hayungo phainai boni arino khikhlai tongnani beba kebeng mungno khikhlai tongnani bo bahai ki a samungno khlainai hamale sorni bokong bai togui to khlai hai charawi ronai Kristo salsa o hao phaiwi hayungno boni muchung tui khe naikolnai khnawi tongnai khapani kiching thangnai pandarago chung khnalai kha tekto kotor nei kaitor rokhlainai o hayungo bisisni aboni yagolo subra Jisu Kristo bisi saisani bagui o hayungo phainai te boni bugra hasnam phainai bebak poito khlainai rokno bo tekto kotor ni sekangna mulphiliti saitlangnai te borokno bo soka togrunai bisisni romui kusugo o hayungo khe apru tekto kotorngnai te bisisni paikhena subra Jisu Kristo boni hamje katal mothano teiwi o hayungo phainai te boni bugra hawo tongronai bo baksa tamokhe a busa sekjagui kaitoni aro tei boni asuk phangot langjak kha nei jeng thaisingo khuk tanglaimani abono tei tabok jeng wansogoi naibana omongkha Kristo o hani chukhao kasai thangmani kok kothoma kaham bujabrogo sawo subra Jisu Kristo buthar jakmani kok rokno teiwi kok tun bujabrok kheba jono sawo subra Jisu Kristo thangui basamani kok rokno tabuk phunuk jakmani bujab kheba sawo subra Jisu Kristo chokha kasai thangmani kokno samung bijab kheba jono sawo aro samung bijab remsani tangjokoni simi tangchi sa jorao Kristo chokha kasai thangmani kokrok jeng aro jeng sajaklaibo tei nubo nuklaijak phunuk jakmani bujab wngkha Kristo chokha kasai thangmani no teiwi srai srai phiyogui phunuknai jeng sasa Kristo no teiwi phiyok sogui phunuknai o phunuk jakmani bujab a Kristo no silno sakaknaibo khnawi tongnai khapani kiching subra Jisu Kristo no nang poito khlaidi bose o hayong no nokhayong no naikoli tongnai bose nonobo muthangnai nang bono poito khlaidi poito khlaini ni bukhaba yasakdi jengtini jarabo yako kabang krikhaba orono mapairo laigra sinai bwskani pandaw jeng hai malailaifinai afro jeng teibo kaitoni kok thairokno kaham kaham salaiphinai sranglaifinai teiboni hamar yachaklaibana kaitor nangbai tomasitheng hambai khapani kiching belai belai ke hambai kaitoni kok thairokno o pandani bising tei khna ragui srang ragui tomani bagui belai ke hambai jeng tini khna laika chini borok rok chefru kailai pandani bagui hamje katal jugalai tobolayo afro khe asukhe hamje katal no sajoklayo tei sana kokrui subra Jisu Kristoni hamje katal wngkha nang ang jeng poito khlainai rok motha subrai jeng poito khlainai rokno sajogui bini logio khe o hawo yapri rokhainai tikhlai tobonai boy baksa khlaiwi jengno afro jeng poito khlainai rok bini hamje katal wngui ma ongkhor bonai bokheba sini bagui samri katal wngui jengno logio tobonai jengsini subrai bai matong phlai sinai tamni hinba bo jengno hamjagui boni hamje katal snamkha phari okok thaironi bagui jeng tabo kaitona hambai rolainai tei suriwi pandana mathagong bakhak thanglai siona suribana afa kaitor nono belai ke hambai nang chengbai tomani bagui tei nini kok thai jengno romani bagui belai ke hambai nini kok thai khanawi jeng khakjango khasrango khatong thogo tamni hinba nang jengno naphai sinai nini logeo tongrawinai nang belai ke jengno hamjago jeng mungsa chukya haifano nang jengno hamjago aboni bai nono belai ke hambai o pandanai tonai jotoni ni busarokno bo nang hamjakdi hake nang borokno bo khobui tlangjari nini logio afa kaitor borokni bagui suribo borokni samung homung tei srengma rogo bepago hamaridi surima Jisuni waisana amen belai ke hambai khapani takuk tei bukuk song jotona o pandana nai tomani bagui
जों पान्दा पायरलाइसनाय बुस्कानि पान्दा हाय मालायलायफिनाय काइटर ननो निनि नगो जत्तनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमु खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमु ओंखा ए सुन्दुक खाफांनि गिजिं हायदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमथि नयनि तांसावो नखा साकावो तामसे नुकजाक खामु ए याब्रै बि सुवारि सि ड्रागन दि बोरैमा खाफांनि गिजिं असोंमारिनि साख्लायमु खोनाफंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंगे मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजाकनि मुसुंलायो एलेम बाक्सावो काइटनि सामं थाइदि हाके बरगक गदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ तंबायवाना
saksak no bandi ui ta tong di kai tor ta khai di hin marok no ta khai di ni ni lang matong shani bebak no ya kar di ni ni tabu de na no hikai no nai di ni ni tabu de na no sakrai no nai di sakno hapun chisu bai karam kai tong di oi to bu karake acham tong di wahani lama mo himai no tong di sisu ni apri no da thai tong di sansar ni
Saboni nang Agartala. Sabona ning Bishramganj. Saboni nang Kanchanpur. O parting no tino tong plaza. Hasteni thangkrang tongkhor. Tiaba nang mani sora urusak nai purongmung. Kok sanai holong jero khognai hasteni hapong khatan. Joyoi nai tong dinarok chini khara. মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চিনি লাংমানি যত জরানো বেলাই খেনো নাংকুকমানি চিনি মকল চেং ন জরানো টংথাংনা বাগি চুবাও হাইফানো চেং চিনি মকল ন নাইকল না করওই থাঙ্গো মুইতো নারকদি 90% vision loss চেং জরা জরাও চেকআপ খাইজাং মাবাইনো মাথাগে মান Ashwini Netralaya, Norog ni Mokol ni Hamkrai ni Bagay, Shalbubrum no Tong. Borog ni modern equipment, the skilled Shakham Nainero, Jeffrupano Tongo, Norog ni Bagay. Ashwini Netralaya ni Bakhakte, Oshamatay ni Jotono Khaka Hamya Faru. Hambai. Ashwini